Bu sene endi 75 yıllığına bağışlanğan merasimimiz Hatıra degen merasimniñ adına bağışladıq. Ve ebet, bu facia künü bizim milletimizniñ sürgün olğan, bizim milletimiz genotsidke oğrağan künü, ebet, bizim biz onı unutmağa aqımız yoq. Men bütün cemaatımızğa aytmağa ister edim, nasıl mına bu oraza tutqannıñ yolundan biz nasıl ağır olmasa da, sıcaq olmasa da, suv içmege olsaq da, istesek de, bu yoldan keçmeyik, mına bu bizim siyasiy, halqımıznıñ ögünde turğan siyasiy yolumızdan bir vaqıt çetke bir barmayıq, çünki maqsadımız belli ve mına bu 75 yıllığına bağışlanğan Sürgünlik mevzusında hatıra aqşamı, elbette, tamam bu yolğa güzel bir yaraşa, çünki bütün faal adamlarımız, bütün güzel dostlarımız mında toplandı ve bizge bir-birinen körüşmege, halqımıznen körüşmege pek faydalı, menimce, ola bilir. Ramazan ayında iftarda bizim ürmetli qartlarımız, üyken neslimiz ve faal Yaşlarımız keçmişimizni hatırlap, dualar eylep, işte, halqımızğa tınçlıq-amanlıq yaşamağa niyet eteler. Sürgünlikte ölgenlerge hatırlamaya biz içün biz mında topladıq. 75 yıl keçti, amma o faciası daa unutılmay. Bu dert kün-künden yüregimizni parçalay. Doquz yaşına edim Qırımdan çıqqanda. Menim üç balanen, anamnıñ quçağına bala, peşinden bir bala. Men, qartanam kör edi, elinden alıp qartanamı evden çıqardım. O qartanam yolda sovsem hasta olıp, yerge barğancek yaramadı. Bolnitsağa alıp ketemiz dediler. Maşinağa qoydılar, aldılar kettiler. Soñ bizni tüşürdiler. Ana o qartanamız sabağına, ertesi künü anam barıp, bütün bolnitsaları baqtı, qıdırdı, tapmadı. Ne ölüsi, ne tirisi. Naz etip dayanayıq böyle yazılarğa. Alla endi böyle yazı kimseçige ketirmesin. Men dört yaşında olsam da, mından, Qırımdan, Temirçi köyünden çıqarılğanda, bu vaqıtqare episi esimde, esimde olacaq, bala-çağamda erpisi bu on sekiz mayısnı bile. Men bugün Aqyar regionından mında bu iftarğa, bu merasimge keldim. İftarnı teşkil etken adamlar, iftar Alla qabul etsin ve kelecekte böyle merasimler daa çoqça keçsin. Çünki bu yerde bizim belli adamlarımız toplaşa ve çoq meraqlı keçe bu merasimler. Sürgünlik qurbanlarını añmaq, daa bir kere sürgünlik ikâyelerini eşitmek ve bu kibi şeylerni daa bir kere hatırlamaq ve añmaq, bu eñ kerekli ve şimdiki vaqıtta pek güzel bir şeydir. Elbette ki, kerek böyle böyle tedbirler keçirmege, yaşlarğa da böyle tedbirlerge qoşulmaya, çünki bu halqnı birleştire, birinciden, yaşlarnı birleştire. Ruhumıznı kötere. İstegenimiz kibi öyle bir faal degil, amma çoq şükürler, çoqusı soñki mına beş yıl içinde dinimizge qoşuldı, medeniyetimizge meraqlan, medeniyetimiznen, tarihimiznen, ana tilimiznen. Doğru bizim göñlümiz, Yaşasın milletimiz. Qırım Vatanım. Açlıqtan yengilleşken ceset yerge degil, kökke ıntıla. Olar çevirildi aq-beyaz quşlarğa, ya da belkim küneş nurları oldılar. Мой Бог, мой Крым, как мысль пророка древней, Задумчивой, беспечной, суеверной, Сокровище мое, моя любовь и вера, Как море черное, безбрежное и безмерное.